Дякую, Латоре, то я вас пиво пиво. Знаю! Которое стоит пиво пьеме. Я скурва. Вот я вот не сюда. Я хыба друге курва. И она курва не на мне. И курва. Спраша на саху. Курва. Ноги лев, ебой. Ты ебал мудро, ебе, курва. Сади меня там, курва. Я тест так тесто еще много лет. Кулеком. О, нет, ты не добрый. Да. Дай мне. Дай мне. Маши. Добрый яблоко. О, не знаю. Вот тебе это ника, не два, бля. А кто тут такого? Курва. А кто такого? Страху. Нет, то есть мое. Вот. Курва, хуя. Бух, я пизды не мать, мы идем из дому. А тут блондинечка, я типочка. Я мусь идти дому, я к дому. Моє віно ще кураво. Зарубайте тебе далі. Іде до тебе. О, курва. Мама, це є бана, є до дівка. А, ні. Маричка? Я не знаю, що я спію. Маричка спіє за мною. Опі, морде! Я не знаю, що я спію. Я сам п'яний. Ні. Є пара дівка розончилася. Курва, курва, дай вам то вещь, я бьем то усекай. Загрыз, курва, зерненько. Курва, вас.
Daj mi tego jabłka. No. Chodź do mnie, kurwa. Kobanie ty. Pomóż mi wstać. Pomóż mi wstać. Ta chyba. Kurwa. Chodź do kurwa. Kurwa. Wy mnie telewizor niecie tutaj. Kurwa. Eustachy. Eustachy kamerują nas. Oh.